Ebelu nshapita wa mwanda mukulu. Bwalu butamba bunene butuli tukebe kumvija mbobwebo. Tujine mutwanga jimunene wana ankuli musombe mujulu kujabali mejankwasa wa butumbi wa mvide mukulu. Wabukola bonsu. Udi wenza mudimu wabutwanga ji mwaba wachishila. Mbwena kwambane. Muntenta mulelela uva bukaba ibase kudi bantu kadi kudi maweja anangila. Mutwanga jimunene yonsu. Muteke bwakulambula malambi ne milambo. Nangu bidi bimbi bwamutwanga jiwetu munene kabidi. Ikala ni chintu cha kulambula. Buye muchikala pabuloba. Kafumu akuikala nasha mutwanga jito. Bwalu pabuloba batwanga jibadi balambula milambo mudi mikenji ya bene yuda yamba. Kadi mudimu udi batwanga jaba benzi. Udi amu chidi kishilu ne mundi jimbi bya bidi mujulu. Bidi bifana angana ne bifo bienzekela mosi. Pavoye ne bwakwasa ntenta. Mvide mukulu kumwambila ne. Wenza byonsu bilonde chile chilejelu chimvu mukuleja pamukuna. Kadi mpindiyo. Yesu mupete mudimu mupite wabo. Bwalu Yesu udi mutwanga jiwandondo mupita bunene. Udi mushindame pamalaya mapite bwimu. Bundondo wakumpala kayine chilemu. Kabavo ni bwakupinga ja ndondo muibiji pamutupende to. Kadi mvide mukulu uvo ujula bantu bende padiye wambane. Maweja nangila udi wambane. Matuku adikumpala nentondondu mupye ni bena Israel. Kabiji ne chisamba cha bena Yuda. Kakuikala bundondu umvo mutwe ne bakambwa ba. Jituku jimvo mubakwata kudiboku bokuba patula mu Egypte. Kabavo balama ndondo ewu umvo mutwe nabo. Nanku meme kubalengulula ke munji meme maweja nangila njaji kanangu. Maweja nangila udi wambane. Ndondo ungatwe ni bene Israele kunyima kwa matukwawu ujinene. Nenteka mikenji yanyi mulungenyi lwabo. Nenyi funde mumyoyi yabo. Nenyi kale mvide mukulu wabo. Bobu nibi kale bantu banyi. Muntu nansha umwe wakujibu kakulongesha mwena kwa. Nansha mwana umwambilene. Umanya maweja nangila walu bonsu niba mumanye kubangila kumwana mutekete to ne kumuntu mukole. Nemba jimijile bile mabyabu chena mvuluka kabidi mibi yabu. Badi mvide mukulu tela ndondo mipya. Udi wanda muna ndondo wakumpala ushala wakale. Kadi chintu chidi chishala chakale. Chikulakaja chikadi pakujimina.